АлхьамдулиллахӀ, хӀара ду-кх. Цхьа а хаьина, я кху тӀе дегӀадойла. ХӀара болх бу кхузахь бан безаш кхин. Нагахь хӀинца экскаватор дегӀа а яьлла, дегӀа экскаваторе болх бало. АлхьамдулиллахӀ, и ду коьртаниг. Декабрь беттан 22-гӀа де ду тахана. Шер чохь уггар доцу де. ХӀара экскаватор селхана ша дӀайолийначу меттехь шена Дала белла ницкъ хьалха дӀагӀерташ ю. Гидромолот иштта тӀаьхьара меттиг дӀахаош йолу болх беш. ТӀаьхьа тӀекхаьчча болх беш йолуш вай техника ю-кх. АлхьамдулиллахӀ. И дӀо, и лам хада бина цу юкъа ков даьккхина. Седойла. Селхана хьагӀоьртинера экскаватор йокъа агӀо. И метта и дӀо лакхара, аса лоно и насыпной грунт лакхахь ерг. И яшайна, и чу текхаш. Цо гӀа тӀамал дайана, цхьа мах йиска ца йолуш, даьхкина далахь. АлхьамдулиллахӀ. Йоккха карах тӀе хьакхаьчна тхо хӀинца. ХӀара цхьа жимма иштта йист йогӀа езар ю кхуьнан. ТӀаккха иштта хьаладовла дезар ду. Ара а дӀа а доьрзуш. Тахана декабрь беттан 22-гӀа де ду. Шер чохь уггар доцу де а ду хӀара. Селхана и лам тӀаьххьара хада а бина, тӀаьххьара йисина меттиг хада а йина, сехьа а девлла. ХӀара экскаватор хӀинца сехьа болх беш ю. И дӀо лаьттачул отбойник, и меттиг шор а еш, кхин а хьа еш, цигахь болх беш ю. Кхо кӀира герга хан яйа оха кхузахь. Делахь а ца диса ца довлуш дара хӀара. ХӀара Шакепара ГаланчӀожа боьдучу новкъа тӀехь ков хилла дӀагӀуттур йолуш меттиг ю-кх. ХӀара иштта дехьа кхин цхьа меттиг ю оха хада а йина, ахьа а йина. И кхулла алсам ахьа а йина оха. Цхьа 30, 12 метр ю и хадийнарг, кхин а хаде езаш ю, кхин а ахьа а езаш ю дехьарниг. ХӀара кхин а цхьа 4-5 метр ахьа а йичхьана тоьар йолуш ю. ТӀаккха хӀара йолуш ю экскаватор. ХӀара тхан болат накъостий шайн догӀмаш дохадеш ду-кх, болх бан кечам беш. Дала мукъалахь, иштта дӀа юха а еш, дӀа чудуьйлур ду. И хьалха лаьтташ йолу, и хьакхойдина лаьтташ йолу торха дӀа чу яхийта езаш ю. ТӀаккха меттиг чӀогӀа вайн ма-гарра буьрса ю, чолхе а ю, делахь Дала мукъалахь дӀадахалур ду-кх уьш. Йоккха меттиг яц иза. ДӀо тӀе де долу дезаш ду. Иштта дӀо юккъе лани аьрру агӀо хӀинца хьадаьхкина ду тхо. Лам хада а бина, дӀогара дуьйна дехьара. Хьан бечийла и хадийна меттиг. ХӀара меттиг эццигара дуьйна иштта раз лекха яра. ХӀара дика ахьа а йина, Дала мукъалахь. ХӀинца и дуьхьал лаьтташ болу тӀулг бу, чу тоха безаш, тӀе а хилла. Йоккха торха ю иза. ТӀаккха Дала мукъалахь. Аьтта а дӀа а дирзина. И догӀу басах. ДегӀадовла хьовсур ду-кх тхо, Делан гӀонца, Дала мукъалахь, дегӀадовла ду. И дӀо бочкеш лаьттачигара. Иштта и лам хада а беш, цу юккъал ков доккхуш, дегӀадевлла тхо. Ткъа меттигаш некъ боккхуш хьадаьхкина. ХӀара кхин хилла сан магал цӀогӀа чолхе меттиг яра. АлхьамдулиллахӀ, кхуш хӀула йина дӀа дегӀадевлла. Иза дехьа отбойник йолуш хила аьрру агӀо дӀадоьрзур бу-кх. Дала мукъалахь. ТӀаккха цигахь иштта цхьа майда а йина, юха аьтта агӀо дӀа а дирзина. И дӀа а вур ду-кх, Дала дакъийтахь, Дала мукъалахь. Декабрь беттан 31-чу дийнахь Ӏуьйре ю-кх. Тахана декабрь беттан йоккха 2024-чу шеран тӀаьххьара де ду. Тхо схьа а даьхкина, таханиг хьалалатийна йохалуьйтуш ду. Дала мукъалахь, и йоха ма-елла, болх дӀа а болор бу. Иштта дӀа, и хьалха лаьцна болу и тархьо а хьатухуш, иштта дӀа чу а дахана цхьа 20 метр хиллал. ТӀаккха аьтта агӀо иштта и лаьцна болу тархьо а хьатухуш, иштта тархьо некъ боккхуш, и дӀога хьаладовла дезаш ду тхо. Эцциг. ХӀара хьалха хадийна лам бу. Иза кхин ахха а бан безаш бу. Цкъа некъ вовшах хоьттина тӀе. ХӀара экскаватор цӀе меттигера маша а кхоьссина юхаела. ХӀинца гидромолот тӀе йоьдуш шен болх бо цигахь. ХӀинца тархьо тасадала доккху тхо. Делан цӀарца. Дала мукъалахь, дегӀадовла деза, цига хилла дегӀадойла ду-кх. Юхавала! Юхавала! Хьажал цига. И догара турбаца тӀе дуккхе. Нана бо. Цу меттигера хьажий вара сетта. Делан къинхетам хьалха баьллаш, ша лаза ца еш. Боккхал тӀекхийтари. Инзаре боккхал бара. И тӀулгах. ХӀара Ӏуьллург, цунна дехьа Ӏуьллуш болу шиъ, кхоъ и. И догӀу чохь Ӏуьллуш болу боккха тӀулг и. Хилла-кх, и тӀекхаьчча, тӀера чу беана. Тасвелла юккъе дӀа чу ма гӀа, асхьаб. Дала Ӏалашвара. меттигехь вуно чӀогӀа болх бина. Отбойный доьхна елла хӀинца. Экскаватор ю, хьалха метта дӀанисса тӀевуьйцуш, латта дӀадоккхуш дара, мас дӀайоккхуш. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀинца тӀеэхаш отбойник дӀа чу тухур бу и биснарг. АлхьамдулиллахӀ, и тарх бохийна дӀа чу туьйхи Хизарс. Дела реза хуьлда кхунна. Асхьаб, дӀавала цунна дуьхьал, хьагайтал и накъост. ДӀавала. ХӀара ву герой сегодняшнего дня. АлхьамдулиллахӀ, и тарх чу бахийта йоккхо хьа а веана. АлхьамдулиллахӀ. Меттиг лаьттина болу хӀара тарх дӀа чу туьйхи. Тахана хьастагӀа йоккха чу боьжна бара тхуна и. Цхьа боккха экскаватор хьан жима лаза еш. ХӀинца хьан жима йоккха йисте дӀабаьккхачарна, цу агӀор болх дӀабалур бу тхоьга Дала мукъалахь. Меттиг чолхе ю, делахь дӀагӀур ду Делан гӀонца Дала мукъалахь. ХӀокхул чолхе меттигаш дукха хилла. Тхайн хьуьнарций, хьекъалций, доьналций догӀуш дац, Дала деш ду. АлхьамдулиллахӀ. Гидромолот хьан тӀе а яйтина, иштта хӀокху йистера дӀабоккхуьйтур бу. Дала мукъалахь. Тахана январь беттан 7-гӀа де ду вайна, Ӏуьйре хьа а даьккхина, тхайн болх дӀаболийна догӀуш ду. И дӀо, и ши бос долчу хӀулани, и лам хада беш шу а диссина. Йоккхазара а меттиг хада еш, сий а девлла. ХӀара меттиг иштта лекхира. Хада а йинера, ахьа а таӀийна, иштта некъ хьабалийна. ТӀаккха йоккха а диъ дийнахь, диъ-пхиъ дийнахь, и меттигахь цхьа тарх яра хӀинца и можа экскаватор лаьттачигахь. Цкъа тхуна цхьа жима тӀе а йоьжна, отбойник мел а йогӀа еш, хӀума дира цо, боккха тӀе а боьжна. Стомар дийнахь и дӀаяьккхина. ХӀинца селхана дуьйна меттигаш де а дойла цул. Болх беш дохку ду-кх. АлхьамдулиллахӀ. Болх дика дӀабоьду. Вайна ма-хетта чехка ца гӀахь, хӀунда аьлча чехка ма боьдийла а дац кхузахь. ХӀара чӀогӀа чолхе меттиг ю. ХӀинца меттигахь хьалха хино хадийна бу и лам. И меттиг хьала а юуш, цигахь дӀадедалла дезар ду тхо, иштта и ваккхарна багана. Дечу йолчухула хьаладовла дезар ду. Юха и дӀо кӀедаха деза, и ва даьккхина ков ду хьалха. И лам хада беш, 32 метр яхьа хаа еш. Цига дедовла дезар ду. Дала мукъалахь, дедойр ду. Кхуза, цига. ХӀинца, йо меттигахь барий, кхераме хила тархьа. И оха дӀабаьккхина, йо пенца дӀанисйина оха и дӀабаьккхина. ХӀинца хӀокхул де а девлла, дехьа болх беш, дохкуш ду тӀе таьӀна. Дала мукъалахь. Тахана аса дегӀан берте дӀатасал там бу. Хьалдолам ларор дац. Хьалдолам цхьа ши де дезарг хир ду цига. Меттиг чолгӀа ю. Хед ю и меттиг, дӀо лакхара, лакхара дуьйна хи ихна. ХӀара яра иштта хед меттиг. Кхузахь хӀума цхьа дика дегӀайла тхо. Вуно чӀогӀа шуьйра некъ беш. ХӀара меттиг хьала а юуш. Цигахь дика дан хӀун ду хьуна аьлча, чу теттина масса ца долуш ю аса бухахь. Январь беттан 11-гӀа де ду. АлхьамдулиллахӀ, иштта меттигахь цхьа хаьдда хино хадийна меттиг, цул а дегӀадевлла. Йо меттигахь дуьххьарлерниг яра иштта хадийна меттиг. ХӀинца жимма готта, цул а дегӀадевлла. И хьагуш верг и тарх хилла меттиг ю. Иза а дӀа чу тоьхна, чӀогӀа дика ю. ХӀинца иштта дехьа боси тӀе дӀатасаделла тхо, экскаватор. 4 метр хиллал дехьа яьлла ю-кх. Дала мукъалахь, хӀинца, и гидромолот хьан тӀе а ялийна. Лам дуьйна дуккха хьалха. Иштта цу тӀе хьала а девлла, иштта дӀога дӀадаха дезаш ду тхо. Некъ бохуш.